rudaí uilig thart don samhradh. Cad é tá muid ag dul a dhéanamh anois? Ní fheicfidh mise duine ar bith anois go dtógfaidh sé na rámhainn ar ais. Ná mise! Whisht! Seo na gasúir ag teacht. Bheadh cuma brónach oraibh. Ní fheicfimid a chéile anois go dtosaíonn na ranganna ar ais. Cad é nach dtéann muid uilig áit éigin le chéile? Cad é fá champáil? Sé, ag campáil! Sé! Tá mise ag dul a champáil istigh sa bhat. Thiocfadh linn dul a champáil ar bharr an Earagail. An raibh tusa ag campáil ariamh? Go dtí D'fhéadfá do thiocfadh uaigí mhór agus tú ar bharr an Earagail, cad é tharla as? Á, bheinn deas sé faoin phuball! Bheifeá ag snámh an lá don oíche nó an lá altan. Ní ligfidh Mamaí domhsa dul ag campáil. Inis di go bhfuil muid uilig ag dul agus ligfidh sí duit dul. Inis di go bhfuil Daidí Dara ag dul is beidh sí sásta. Rachaidh muid uilig isteach go hOileán Bó, tá curach ag mo Dhaidí agus bhéarfaidh mise isteach sibh. Níl mise ag dul isteach i gcurach ar bith leatsa, tá kayak agam féin agus coinníonn sé beirt. Agus agamsa. Agus agamsa. Tá clár cléasaí agamsa. Maith go leor. Tabhairigí libh do kayaks agus do chlár cléastaí. Gheobhaidh mise an curach agus thig le na gasúirí teacht liomsa. Ní raibh mise ag campáil ariamh. An bhfuil duine ar bith agaibhse? Bhí mise ag campáil uair amháin. Bhuel a Dhaidí, cá háit a ndeachaigh sibh? Amuigh ag cúl an tí. Ní sin campáil! Sin glampáil. Cad é glampáil? Sin an áit a bhíonn glamainní ag campáil. Sílim féin go mbeidh Oileán Bó galánta. Níl sé i bhfad ar shiúl 's tá áit dheas ann le campáil agus le snámh. An bhfuil puball na campa ag aon duine? Tá puball agamsa agus coinníonn sé ceathair. Agus agamsa. Agus agamsa. Thig linn malairt ruma a bheith linn agus gach rud a bheith istigh ann. Bhfuil bia ar bith ag dul a bheith linn? Déanfaidh mise Rose agus Síne Rosie agus Darcy scóna. Déanfaidh mise Rose agus Abby léir caipíní. Tabhair uilig libh milseáin. Gheobhaidh mise cipíní agus móin don tine. Thig libh achan rud a chur isteach sa churach agus bhéarfaidh mise isteach é. Go raibh maith agat. Cén t-am a bhfuil muid ag castáil le chéile amárach? 3 a chlog anseo inné. Nach bhfuil sin rud beag mall? Maith go leor. Maith go leor, 3 a chlog mar sin. Is fearr dúinn imeacht agus dhéanamh réidh. Bhí sé deas bheith ar shiúl ón scoil nua inniu. Is maith liom féin amach anseo ag an fharraige. Shíl mo mhamaí go raibh mise go fóill ar scoil fhad a bhí fhios aici go raibh mise anseo ag an fharraige. Ní fheicfidh aon duine anseo muid. Cad é tá muid ag gabháil a thabhairt linn amárach? Tá stereo agamsa agus tá fuaim ar dóigh. Ara tá neart fuaim agamsa ar mo fón. Cloisim daoine ag teacht. An bhfuil a linn? Cúl an chlog nó inseoidh siad do mo mhamaí. Níl mé cinnte go raibh mé anseo. Alan, B'fhéidir ní raibh sé liom ar chor ar bith. Beidh na girseachaí sin an lá uilig ag dul isteach go hOileán Bó. Beidh orainn fanacht leo. B'fhéidir leis na campaí ar sos di fosta. Beidh siad sin scary. mise inse sa bhaile go bhfuil do Dhaidí-sa teacht linn ag campáil. Deir mise go bhfuil do Dhaidí-sa dul linn agus cad é deir mise? Abair tusa, mo Dhaidí-sa ná Daidí Dara anseo. Ceart go leor. Is fearr dúinn na bonnaí a bhaint as ná beidh na girseachaí ag fanacht linn. Cé hé na gasúir? Ara, ní thig leo a bheith i bhfad ar shiúl. Tá an comhrá seo réidh le dhul. Seo anois iad. Bhfuil achan duine anseo? Tá. Bhfuil an bia istigh? Tá. Beidh sé dorcha sula mbeidh muid istigh. Suigh isteach agus tosaigh ag cumrú. Tá muid anseo ag an deireadh agus níl duine ar bith breoite. Gheobhaidh muidinne an bia. Rachaidh mise leo agus cuirfidh muid suas na campaí. Beidh seo greannmhar. Amharc cá bhfuil maith istigh ann. Bhfuil tú ag iarraidh barra seacláid? Ná cinnte! Cuirfimid an bia abhaile ar chúl an cloch mhór sin ansin agus rachaidh muid ag snámh. Fan. Cad é fá na campaí a chur suas? Bainfidh Dara as na girseachaí sin.